Hello, tunia hi Kuki channel a isei diu ahi ahile, photo iti kijoh ding ham online a ti isei diu ahin. Photo kiti hi tulai lim kap ithem gam tauvin. Mi jousen phone inei soh kei jun. Ahilou ahile camera nal tahtah jong, mantam tahtah jong inei soh kei tauvin. Hijeh chun hiche hoa lim ikap teng le, iti mo kap kap sanga thil, scenery nal deu ahilou le, photo nal deu nakap teng le, hiche ho mangcha chu iti najoh a ahilou le, internet a napost teng le, sum iti namu thei ding ham ti chu isei diu ahin. Tunia hi photo, lim kap them nahi a, ahilou ahile lim kap ahilou le photographer thanom mi nahi ding, nahi ahile nang dinga hiche video hi phachom tah hiding ahi, sum muna hoi tah ahi. Tulai a video, camera mantam tahtah ikichoh uvin ahinla, ajah dan ithem pouvin, birthday ahilou le kichenna ahilou le, ipi ti ham vangset ni ti ham khat, golnop phat le bou. Hiche ho teng le bou camera hi imang jiuvin ahinla, lim ikap doh ho jong chomkhat na dinga iga kap uvin aban le i delete ji tauvin. Hiche ho chu iti phachom tah a kimang a, ahilou le lim delete sanga chu lim maimai ipi ham khat, pahcha lim ham khat jong ga kap ma hiche chu ahoi ahile, hiche online a hi upload na, hiche va kona chu sum mu thei ti chu tunia isei diu ahin. Lim kap thanom mi nahi a, photographer them nahi ahile chun nang dinga chu hiche phachom tah hung hi ding ahi. Tuna bana nachal leu hen. Hiche how to sell photo. Ipi ti lim joh ding ham online a ti hi isei diu ahin. Hiche bana chu anoiya hi ana ve kit leu hen. Hiche laiya English a hung kisei ahin, hiche laiya anoiya hi online a lim joh a ipi ti sum mu thei ding ham ti hi tunia i topic u hi ding ahin. Hiche na dinga hi imacha skill angai pon, tulaiya camera mantam tahtah choh jong angai pon, 4 megapixel bou angai in. Hiche chu tulaiya hi phone nei jouse ga ve leu hen. Front camera seh seh jong tulaiya chu 5 megapixel hi ahin. Hijeh chun hiche phone nei ho jouse dinga jong thil phachom tah hi ding ahi. Lim, scenery nal deu imu phat le kap ma ahile, ahilou ahile, ipi ham khat thil nal deu khat namu teng le nakap ma hiche va kona chu nala upload na ahile hiche chu min na upload pen chu na photo chu min a download teng ahile nangin dollar 1, dollar 2 namu ahile min atam download chana chu nasum namu hung tam ding ahin. Hiche chu isei diu ahin. Hiche abana ana chal kit leu hen. Kuki channel hi hiche tobang online a kona sum iti mu ding ham ahilou le, hoilai website na lutna ipi ti bol ahile online a sum kimu ham ti kisei ji ahi jeh chun na subscribe nailou le anoiya hiche video anoiya hiche subscribe button hi um intin hiche chu nameh ding. Nameh jou teng le hiche tobang a bell icon khat hung doh intin hiche jong chu meh kit le chun na video thah hung ki upload cheng le nang amu masapen nahi ding ahi. Aban le video navet jou teng le hoi nasah ahile hiche like button jong hi eina mehpeh uvin. Tuchana hi Kuki channel subscribe nailou na um uva ahile hiche bol loi loi jin. Tua hi abana ana chal leu hen. Angaicha ho, hiche photo johna dinga hi ipi ipi ngaicha ham, ipi neilou a poimo ham ti ana sei u hitin. Hiche na dinga chu amasapen a camera angai in, camera hi tulai a DSLR jong inei tauvin, DSLR mantam tahtah jong inei uvin, hiche ho khel khel chu ahipon tulai a chu phone nei ngen ihi tauvin, smartphone nei ngen ihi tauvin, smartphone a chu na phone a chu 4 megapixel ahi ahile nang jong hiche va hi part nalah thei ahi tina ahi. Tulai a chu phone neocha cha jong 4 megapixel, 5 megapixel hi jou kei ahitan, hijeh chun hiche na mobile a kona lim nalah a hiche lai a hi najoh thei ahi ti. Abana hi ana ve leu hen, lim angai in, photo, lim nakap ho chu 10 hoitah a select bol phot in lang, hiche account ihon masang uva hi hoitah a store bol in lang. Nanop le Photoshop nathem ahile Photoshop ma jong editing nabol thei ahi. Ahinla nahet ding khat chu lim na upload ding le mi mai doh lou ding, ahilou ahile mi logo doh lou ding, ahilou le mi company min ho adoh louna ho bou ki upload thei ahi hiche va hi. Ajeh chu min nalim chu a download teng le thil ipi ham khat a ajah nom jeh a chu a download ahin, hijeh chun, vetsahnan Adidas a van nakivan a lim nakikap mai le hiche jong chu hung kiphal lou ding ahin, aban le mi mai nadohsah ahile hiche amai doh pa, a model nu ham, a model pa ham chu amin toh a ijakai toh a signature toh na submit tha angai jeh chun, hijeh chun mi kap angai pon hiche va hi scenery nal tah ahilou le picture gam, gancha ti ho vel nadei a nakap ma scenery nal tah tah nakap. Mi anung langa nakap ma, ipi ti sei dem. Amai adoh lou ahile chun imacha khoh kit lou ahi. Ahinla amai adoh ahile chun nangin, hiche form khat aumin, hiche form chu na fill up ding, hiche jong chu na submit tha angai in ahi ama signature toh. Hijeh chun, abailam pen a chu ahile, scenery ahilou le, gamsa ho ahilou le, bottle lim ho ahilou le, pahcha lim hoitah tah, hoitah nakap ma, a photo effect dan nahap ma, aban le hiche va hi na upload thei ahi. Aban a hi achaina dingin ana ve leu hen. Phat masa a, video masa a chu, ahung ki upload masa pa a chu PayPal account iti kihon ham ti ina sei tauvin, na vet lou ahile na nung che kit na, YouTube account a Kuki channel a chu chen lang hiche ho hi na vet kit thei ahi. Hiche PayPal account hi online a bank account ahin, bank account tobang ahin, itiham khat na min na sum, na picture a download teng le $1 ahin pe ding ahin, $1 chu ahin pe teng le hoilai a hung lut ding ham tile hiche na PayPal account a hi hung lut ding ahi. Hijeh chun hiche thum hi poimo tah ahi, hiche online a sum mu, lim joh a sum muna ding ahi. Hiche thum hi apoimo ahi. Camera 4 megapixel hi angai in, hiche bana chu, lim photo hoitah 10 select phot in lang hiche chu account honna hung poimo ding ahin, aban le PayPal account na nei angai in ahi. Hiche PayPal account na nei lou ahile chun sum na mu a jong le, na download, sum na ki draw thei lou ding ahi jeh chun. Hiche account hon dan jong chu video phat masa chun na kisei tan, hiche jong chu na ve le chun, abona kichen tah a kihil ahin, iti hon ding ahilou le, iti bol ding ham abona hoitah a, hitia isei tho mai mai a kisei ahipon, hilai na meh ding, hiche hung pot ding le, hiche lai na bol ding, hiche na fill up ding ti abona ijakai kisei ahi jeh chun. Hiche chu ana ven lang. Hitia hi kihil ji ahi jeh chun hiche Kuki channel subscribe na bol lou ahile subscribe na kibol le. Tuchan a hi i vet na ahile Kuki channel a hi mi 100 le ti bou in subscribe kibol nalai in Kuki chapa chanu ijat i um ham. Hiche jong khol ngai. Hiche va hi i vet na ahile chun, online ahilou le akhangtou alhom lheh nalai tina tobang ahi jeh chun. Hiche subscribe na kibol lou ahile, ana kibol in lang. Abana thil poimo tamtah hung kisei ding ahi nalai in, hiche jong chu na het be thei ahi. Hiche subscribe na kibol a hin nang cheng khat jong na leuna ding a um pon ahi. Tunia, hiche i seinom pen u chu ana veu hitin tuhin, online langa lut hitin, iti account kihonna hiche, ipi website na hiche photo ho hi kijoh ding ham, iti kijoh ding ham, ahilou le iti sum kimu ding ham ti chu ana sei u hite. Hiche Kuki channel chu ahin, hiche va hi veleu chun subscriber jong i lhom lheh nalai uvin, hiche bana video jong alhom nalai jin, 20 ham khat bou ahi nalai in, hiche va hi veleu chun anoi pen a hi email iti kihon ding ham, hiche amasa pen ahi. Hiche email hi na nei lou a, Gmail account ahilou le Yahoo email ho na nei lou a ahile chun hahsa ahi jeh chun, hiche va hi Gmail iti hon ding ham ti akisei in, Aban le hiche va hi ana ve kit leu hen. YouTube channel, YouTuber nahi nom ahile chun YouTube channel iti kisem ding ham ti hiche va hi isei kit tauvin. Aban le hiche va hi blog hon dan ina sei kit uvin. Aban le hiche va hi WhatsApp iti laptop ma vet ding ham. Laptop ahilou le computer ho a kona WhatsApp iti kichep ding ham ti hiche lai a akisei kit tan. Aban le achung langa hi ana ve kit leu hen. AdSense account, YouTuber nahi ahile chun AdSense account hi ngai ahin, min na video a advertise ahin koi teng le, hiche va kona chu sum namu ding ahi jeh chun, hiche jong hi poimo tah ahin, aban le hiche va hi YouTube ma kona iti sum kimu ham ti na vet lou ahile na vet thei kit ahi. Achung langa hi na ve kit leu hen, hiche va hi WhatsApp chungchang ahin. Hiche va hi ana ve leu chun, how to start earn money in YouTube akitin. YouTube ma kona hi ipi ti sum kimu ham ti. Iti ham khat na confusion na nei ahile hiche va hi na vet thei ahin. Aban le PayPal account amasa in, tunia isei ma bang uvin. Hiche PayPal account hi poimo tah ahi. Hiche na nei lou ahile chun hiche na lim na joh ahi a, sum na mu ahi jong le, na draw thei lou ding ahi jeh chun, hiche PayPal account hi na nei angai in, hiche Kuki channel subscribe nailou na um uva ahile, ana ki subscribe uvin. Hiche ahin, a website min chu Shutterstock akiti in, hiche lai a hi, ana ve le chun hiche lai a hi, anoi a description a hi, a website khat a link jong hung kipen tin, hitia hi Google a na search nom lou uva ahile, anoi a link kipe pen a chu click le chun hiche tobang a hi interface na mu ding ahin, hiche tobang a. Anoi a ho jong hi na sim nom ahile na sim thei ahin, hiche lai a jong contributor jat jat jong share tauvin, hiche ho jong na sim thei ahin, tuhin account hong ding ihi jeh u chun, hiche lai hi ana meh u hitin. Hiche lai ahilou ahile, hiche lai jong na meh thei ahi. Hiche lai na meh jou teng le net ahah lou jeh chun chomcha na ngah u hitin. Hiche hung kihong in tin, hiche va hi na min na pe ding ahi. Na min na pe jou teng le, hiche lai a accept hi na meh ding ahi. Hiche lai na meh ding, na meh jou teng le. Verification link na email a na mu lou ahile, hiche lai send again a na meh thei. Hiche na thot jou teng le email verification ati in na email update bol u hitin email. Email update bol u hitin. Hiche va na ve leu hen, verification email kiti in, hiche lai meh ding ahin. Hiche lai meh jou teng le. Chomkhat na ngah u hitin. Hiche in, thank you for email has been verified. Verified kibol tan, hiche lai next na meh ding. Thil ka download jeh a chu, khat ahi. Hiche jou teng le, hiche va hi country na select ding. Hiche lai a hi country India, aban le address hoitah a na pe ding ahi, na address dungjui a chu hoitah a na pe ding. Ban le hiche lai a next na meh ding. Next na meh jou teng le hiche lai sim le chun, hiche va hi ikhat angai in, photo upload angai in ahi. Hiche ho hi hoitah a na sim angai in ahi. Amahon verified ahin bol diu hi, Before you can submit content, we need to verify. Hiche verify abol u ngai in, hiche jou teng le payment process ho ipi ham ti ho chu hung ikhat ding ahin, aban le a size jong kasei ma banga chu 4 megapixel angai in ahi. 4 megapixel angai in, hiche lai na vet nom be ahile, hiche lai na meh ding, aban le information adang ho hiche ho hi na sim thei ahi. Hiche va hi clear tah a explanation tampi ana peuvin, hiche ho hi vet thei ahi. Aban a hi ana cheu hitin, hiche angai pon. Hiche sim da utin, hiche lai a drag and drop the file or ikhat tin, hiche lai a hi na identification pakhat na pe angai in ahi. Identification ti chu PAN card ahilou ahile Aadhaar card ti ho jong pe thei tho ahin, na nop penpen na pe thei ahi. Chulai a hi identification khat, ID khat angai in. Chulai ID khat upload angai in, hiche chu ana veu hitin. Ken hiche va hi kana koisa khat aumin, hiche chu PAN card ahin, hitia hi drag a hung na bol thei ahin. Aban le confirm na meh ding. Chulai na upload jou phat le successful in kitin tin, ati jou phat le chulai continue na meh kit ding ahi. Continue meh jou teng le, hiche lai hung na sim thei ahin, hiche va hi upload bol in akitin, photo upload bol in akitin. Hiche photo khel khel ahipon, ATM khat na Photoshop na thep ma ahi ahile, hiche va kona chu picture hiche type ho hi na sem a, aban le hiche ho chu na upload thei ahi. Tun ana upload na hitin. Hiche va hi, ai khat jou phat le hiche lai a ana ve le chun 4 megapixel hiche sim angai pon, na nop le na sim thei in. Hiche lai a hi example a JPEG ahilou ahile ikhat na EPS a ikhat thei in, hiche bana 4 megapixel ngai ahin, 4 megapixel lou chu accept lou ding, hung reject ngal ding ahi jeh chun 4 megapixel lhing na bol angai in ahi. Hiche va hi multi select bol u hitin, aban le kei a khat, ka semsa khat aumin, hiche lai a hi. Hiche ho sese na upload na hitin. Hiche upload sunga hi phat chomkhat chu lut ding ahi jeh chun. Na chomkhat ana ngah u hitin, hiche aban ban a hung ki upload in tin, hung ki upload jou teng le hin ipi ngai em tile description jong pe kit angai in ahi. Description pe angai ti chu hiche hi, hiche lai ahin, hiche, hiche ahi e ti jong na nop ma le na jih thei, aban le tag jong na bol ding ahi. Tag kiti chu tua hi mi internet a hung lut tai. Ahilou le scenery tia ana type ma photo ho vel internet a ana hol ahile. Nangin tag nga chu scenery na na jih na ahile, nanga na photo jong chu hung doh ding, hiche chu adei ahile. Hiche va kona chu aki download na ahile sum na mu ding tina ahi. Hiche ki upload jou ta ahile. Tua hi ve le hen. Hiche va hi khat, ni, thum, li, nga, gup. Gup bou accept in. Hiche va hi li hi reject ahin. Ijeh a ki reject ham ati ahile hiche lai hung a, hiche lai a ajih nu ahi. Hiche hi khat a reject nu ahin. Ajeh chu ipi ti ham khat na, nei khat chu 4 megapixel lhing lou ahilou ahile. Na camera athen lou a, ahilou ahile, mi logo ham khat aum kha ahile chun, hiche hi technical require jeh a chu ana reject u ahin, akhoh pon tu hin next ana click u hitin. Hiche lai na nop mai le, na sim kit thei hiche va. Helpful tips ho, tips ho, ajat dang dang ahin peuvin vector ahilou le video hung ki upload thei ahin. Hiche va hi, ana veu hitin. Hiche ahitan, photo 10 ki upload ahin 10 lah a chu, li reject uvin, li a kona chu gup bou accept abol uvin, hiche hi describe kibol ding ahi. Hiche na click jou teng le, hiche lai category hung in tin, category a chu hiche ipi itobang ham ti ahile. Hiche va hi nangin na deidei na select thei, itobang lampang ham hiche ahilou le, religion lampang ham ti ho. Hiche va hi technology ahilou le vintage ti chu masang lai ahi jeh chun hiche vintage select u hitin. Aban le hiche va hi, release. Hiche, imacha umlou ahi jeh chun imacha jet angai pon. Aban le hiche va hi keyword a hi, hiche lai a kipesa jong um tan. Hiche. Hiche va kona hi na nop mai le hiche va hung na select a, nei khat jeng thei ahin. Hiche va hi. Na nop mai le hiche va hung na type ma nangin, keyword na pe thei. Tang hi keyword na pe a nei khat thei ahin. Hiche. Hitia hi nangin na nop nop na select ding ahin, ahinla alhom pen a sagi na select ngai ahi. Sagi na select ngai in, na select jou teng le, hiche va hi, in jou a chu i sei ma bang uvin hiche mi ahitai, ami hi alim adoh ahile chun hiche lai a download link hi ga click leu hen. Hiche lai a kona hi na vet thei. Mihing aum ahile chun hiche lai a hi na mi lim amai adoh ahile chun kum 18 chunglang ahi ahile hiche form hi na download na na fill up ding ahi. Aban le kum 18 noilang ahi ahile hiche, nei khat ding. Akoi chu hijongle signature na lah thei ahin, ahinla hiche kum 18 chunglang pa ahi ahile chun hiche ama, amipa ngei ahilou ahile, aminu ngei, amihem nu le pa ngei signature ngai ahin. Hiche va ahi ahile chun property ti ahile, mi in ahilou ahile, mi gari ahilou le, ipi ham khat, mi anei um khat na click kha ahile chun, hiche va kona chu, hiche form na download na na fill up dama, aneite ham ahilou le, anu ham apa ham khat chun, signature na ga bolsah thei ahi. Hiche chu ahin, hiche, i khat kit u hitin. Aban le hiche va hi, hiche ahung select ngai pon. Aban a na ve kit u hitin. Hiche pa hi select kit u hitin. Hiche hi, hiche hin. Description, na jih nom a le na jih thei hiche lai a hi. Tua nan chin ana pe thei hin, hiche lai click le chun, abana hiche description hung kit in tin. Hiche description na tampi chana chu, hoitah a explain na bol chana chu, min na picture chu an mu thei ding, hiche va kona chu an download thei ding ahi in. Description ho ima na fill up lou ahile chun na picture chu popular be lou ding, min jong amu behseh lou ding, hiche jou teng chule min jong an download be lou ding ahi. Hijeh chun hiche lai a hi hoitah a description ho ahilou ahile keyword ho hoitah a select bol a, aban le hiche va kona chu submit bol ding ahi. Na submit masanga chu ipi hijongle hiche va hi hoitah a na vet chen angai in, na vet chen lou va hitia submit na mo bol ahile chun koimacha na picture amu lou ding, aban le na picture ho jong chu na joh jong na joh lha lou ding ahi. Hijeh chun hoitah a hiche ki fill up ho hi vet toh a, submit hoitah a bol ding ahi in. Cheng chu hin tin, aban le hiche select kit nai tin. Na select a description hoitah a na pe jou teng le hiche ho hi tick hung kibol ding ahi. Achai teng le hiche va hi submit bol ding ahi in. Hiche va hi submit na bol ding, na bol jou teng le hiche va hi pending ipi um am ahilou le reject an bol kit na vam ti hung um ding ahi in. Review your submit one cellular jail. Okay. Good work, your submission is being reviewed. Pakhat aki submit nin, hiche va hi pending a ve leu hen, hiche hi ki submit ahi in, hiche pending an hi nalai in. Aban le hiche va hi ijat reject a bol vam ahilou le image ijat na nei am, hiche va hi na vet thei hi. Hiche chu ahi in, hiche va hi na upload nom ahile, hiche lai a adang jong upload be thei nalai ahi in. Ahinla, na tu tadi a dinga chu hiche lai a ina bol u chu ve phot u hitin. Khat chu an approve teng u le, hiche va kona chu aban ban a upload be thei ahi in. Hiche lai a hi account setting a che in lang. Account setting a na che jou teng le, hiche va hi ve le chun na email ahilou va ahile na ID ho hung doh soh kei in tin, Aban le hiche anoi langa hi ana ve kit leu hen payout method akiti in, hiche lai a hi isei ma bang uvin PayPal select u hitin, ajeh chu PayPal account ihon u ahi in, PayPal account a kona chu sum imu diu ahi in, na email na enter ding ahi in, hiche lai a hi email na enter jou teng le hiche va hi minimum account, minimum a ijat na draw nom am, sum ijat na nei teng le na draw thei ham ti chu minimum na veu hitin, minimum a. Ajeh chu atamtah angai pon, lhomcha cha a jong ki withdraw thei ahi in, chulai na ve leu hen. $35 hi achaina pen ahi in, $35 khel a hi kikhat thei lou ahi jeh chun 35 um intin, hiche lai a na ve leu hen, hiche lai jong hi ve leu chun payout are automatically, na, automatic a hung ki pay thei ahi. Ahinla hiche va chu 35 ma patna $500 hicheng chu ki payout, minimum payout ahi in, hijeh chun hiche va na select jou teng le, hiche lai a hi na nop le phone number jong na khel thei hin, ahilou vai le hiche va hi save na meh ding ahi. Save na bol jou teng le hiche va confirm. Na nop mai le hiche va display, na min ho jong na khel thei ahi in, na password jong na khel thei ahi in, ahinla ID vang kikhel thei lou ahi. Ti chu iga sei thei u hichan chu hintin. Hiche hi thil poimo tah ahi in, ajeh chu hiche account a kona hi lim na upload na, na upload jou teng le, hiche va kona chu sum na mu mu jeng thei hi, hiche vei khat na upload na ahile, min khat vei a download na ahile, sum na mu lou ding ahi tai tina ahi poi, khat vei na upload na, adan chu photo tamtah na nei tai ti te, hoitah a na set tup ma, 400 500 vel na upload na, hita chu na mo koi a jong le, nang na tong lou pi a hita chu na mo ma jong le, min a download chana chu nangin sum na mu mu jeng ding, na mu mu jeng ding hiche chu akum top ahilou le validity ti ho aum poi. Hijeh chun khat vei account hoitah a set up, hoitah a na set to chet na ahile chun hiche va kona chu nangin unlimited na sum na mu mu jeng thei ahi. Hijeh chun hiche thil poimo tah ahi in, tulai a lim kap them tah tah jong i um tauvin, ahilou le photo la hoi tah tah la thei i um uvin. Hiche ho a dinga chu hiche hin kisem ahi in. Hijeh chun Kuki channel hi ana ve jiji uvin lang, Kuki channel a kona hi thil online a kona thil tampi bol ding dan ho akisei ji in. Hijeh chun itiham khat na na het lou a um a, hiche tuni a hiche Shutterstock a chungchang a isei nauva kona jong hi na het lou ahilou le confusion, na het chet lou a um ahile, anoi a hi, video anoi a hi comment nan bol uva, hiche va kona chu ikijahmat uva, ikihouto uva, hiche na doubt ho jong chu na hung clear kit thei ahi ti kasei nom in tin, hiche va hi PayPal account kiti pen chu, hiche pen hi, hiche na nei ngai, hiche na nei lou ahile chun, injo a payment method ivet nauva chu, hiche va chu na boi den ding ahi. Hijeh chun hiche PayPal account hi ahon dan na het lou ahile hiche jong hi ana ve kit in lang, aban le hiche YouTube Kuki channel ahi in, eima Kuki chanu chapa kahi ti jousen subscribe ana kibol u hitin, hiche va kona hi online a sum iti kimu ham ti phatchomna tampi na nei ding ahi jeh chun hiche subscribe ana kibol un. Kakipah e, tunia Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipahna kahin phong kit e.